cariad rhyfeddol yna. Nath yr arglwydd Iesu ddangos i ni ar y groes. Mae'n amser wneud yn gilydd bore yma, chydig bach yn gyfyngedig. Mae rhaid i ni fod allan o'r adeilad erbyn rhyw 10 munud i 11. Felly un cyhoeddiad sydd dy fi, sef dewch nôl ddydd Sul. Dydd Sul, mae dyn ni Oedfa am 10 fan hyn i ddathlu yr atgyfodiad. Ac yna, yn y prynhawn, am 4 o'r gloch, mae yna Oedfa, gobeithio os mae'r tywydd yn caniatáu, ar y comin. Mae yna daflenni wedi cael ei printio, mae yna llwyth ohonyn nhw wrth y drws ffrynt, mae rai wrth y drws cefn fan hyn hefyd. Plis ewch â nhw, os chi ddim wedi mynd o rai yn barod, ewch â nhw, rannwch nhw, postiwch nhw trwy drysen rwy'n chi'n meddwl bydde a diddordeb, ond mae hyn wedyn am 4 pnawn Sul. Mae gennych chi ni weddiod yn gilydd. O arglwydd ein Duw, ni'n diolch i ti am gyfle arbennig y bore yma. Arglwydd, ni'n diolch am bob cyfle i ddod ynghyd o Sul i Sul, ond ni'n diolch i ti am heddiw, bore Gwener. Cael dod ynghyd mwyn meddwl am y groes, mwyn cofio y groes. Ac yn wir arglwydd mor rhyfedd mae'n swnio i ddweud hyn i ddathlu y groes, dathlu marwolaeth, dathlu dioddefaint yr arglwydd Iesu Grist. A hynny am ei fod wedi dewis, roi ei fywyd drosto ni. O arglwydd, ni'n diolch am hyn, a ni'n gofyn yn y munudau nesaf yma nawr, y bydde di yn helpu ni i rando, i ganolbwyntio, ac i da ddoli di gyda'n gilydd. Da derbyn ni na, yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr yma rhif 213. Bydd y geiriau ar y sgrin. 213. Dyma gariad fel y moroedd. Tostyr ieithau fel y llu. Twysog bywyd pyr yn marw. Marw i brynu'n bywyd ni. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu da'n gilydd.
mynd i ddarllen ran o gofnod Marc o'r croesholiad. Efengyl Marc, pennod 15, ac i fi mynd i ddechrau darllen yn adnod 16. Felly Marc 15, dechrau yn adnod 16. Aeth y milwyr a Iesu ymaith i mewn i'r cyntedd, hynny yw i'r praetoriwm, a galw ynghyd yr holl fyntau. A gwisgasant ef a phorffor a phlethu coron ddraen a'i gosod am ei ben. A dechreuasant ei gyfarch hemffych well frenin yr Iddewon. Cirasant ei ben a gwialen, a phoeri arno, a phlygu ei glyniau ac ymgrymu iddo. Ac wedi iddynt ei watwar, tynasant y porffor oddi amdano, a'i wisgo ef a'i ddillad ei hun, yna eithant ag ef allan, i'w groeshoelio. Gorfod asant un oedd yn mynd heibio ar ei ffordd o'r wlad, Seimon o Cyrene, tad Alexander a Rufus, i gario ei groes ef. Deithant ag ef i'r lle a elwyr Golgotha, hynny yw o'i gyfieithu, lle penglog. Cynigiasant iddo win a myr ynddo, ond ni chymerodd ef. A chroeshoeliasant ef, a rhanasant ei ddillad gan fwrw coel bren arnynt i benderfynu beth a gai pob un. 9 o'r gloch y bore oedd hi pan groeshoeliasant ef, ac roedd arysgrif y cyhuddiad yn ei erbyn yn dweud brenin yr Iddewon. A chydag ef croeshoeliasant 2 leidr, un ar y dde ac un ar y chwith iddo. Roedd y rai oedd yn mynd heibio yn ei gablu ef, gan ysgwyd ei penne, a dweud, oho, ti sydd am fwrw'r deml i lawr a'i hadeiladu mewn trydiau, disgyn oddi ar y groes ac achub dy hun. Ar un modd roedd y prif offeiriaid hefyd, ynghyd â'r ysgrifenyddion, yn ei watwar wrth ei gilydd, ac yn dweud, be achubodd eraill, ni all ei achub ei hun. Disgyned y Meseia, brenin Israel, yn awr oddi ar y groes, mwyn i ni weld a chredu. Roedd hyd yn oed y rai a groeshoeliwyd gydag ef yn ei wawdio. A phan ddaeth yn hanner dydd, bu twyllwch dros yr holl wlad hyd dri o'r gloch y prynhawn. Ac am dri o'r gloch gweiddodd Iesu a llef uchel, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Hynny yw o'i gyfieithu, fy nyw, pam yr wyt wedi fy ngadael. O glywed hyn, meddai rai o'r sawl oedd yn sefyll gerllaw, clywch mae'n galw ar Elias. Rhedodd rhywun a llenwi ysbwng a gwin sir, a'i ddodi ar flaen gwialem a'i gynnig iddo ei yfed. Gadewch i ni weld, meddai, a ddaw Elias yw dynnu ef i lawr. Ond rhoes Iesu lef uchel a bu farw. A'r rhwygwyd, llen y deml, yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Pan welodd y cynwriad a oedd yn sefyll gyferbyn ag ef, mae gyda gwaedd felly y bu farw. Dwedodd, yn wir, mab Duw oedd y dyn hwn. Roedd gwragedd hefyd yn edrych o hirbell. Yn ei plith yr oedd Mair Magdalen, a Mair mam Iago Fychan a Joses, a Salome. Gwragedd a fi'n ei ganlyn ac yn gweini arno pan oedd yng Galilea. A llawer o wragedd eraill,
oedd wedi dod i fyny gydag ef i Jerusalem. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Nawn ni weddiad yn gilydd. O, arglwydd ein Duw. I ni'n cyffesu, falle bod y geiriau yma mor gyfarwydd i ni bod nhw ddim yn gwneud yr argraff y ddylsyn nhw. Arglwydd, siŵr bod llawer ohono ni wedi darllen y geiriau yma sawl gwaith yr wythnos yma falle, neu yn sicr yn yr blynyddoedd diwetha. Dad, i ni'n cyffesu bod ni'n gallu darllen am yr hyn brofodd yr arglwydd Iesu, yr hyn ddioddefodd yr arglwydd Iesu. Ni'n gallu clywed am yr bwrw a'r poeri a'r goron ddraen a'r gwawdio y boen yna. Ddioddefodd ar y groes. Heb bod ni'n ei werthfawrogi yn iawn. Ac arglwydd, falle os ni'n onest, i ni'n gallu darllen y geiriau hynny. Y geiriau ddwedodd yr arglwydd Iesu, fy nyw, pam yr wyt wedi fy ngadael. Ac i ni'n gallu darllen yno am Iesu yn cael ei gosbi. Iesu yn cymryd ein pechod ni arno fe ei hun. Ac arglwydd, os ni'n onest, dyw e ddim yn ein symud ni fel y ddylso fe. Dad, maddau ni. Maddau ni os yw ein calonau ni yn oer ac yn galed. Maddau ni os yw ni ddim yn gwerthfawrogi cymaint rwy ti wedi wneud drosto ni. Ac arglwydd yn gweddi ni i'r bore yma, dros y penwythnos yma, ond arglwydd yn gweddi ni bob dydd yw y bydden ni yn credu, yn rhoi'n ffydd ni yn llwyr yn yr arglwydd Iesu a'i aberth ac i ei atgyfodiad e. O arglwydd, yn eisiau bod yn bywydau ni wedi ei gosod yn llwyr arno fe. Yn eisiau bod yn bywydau ni, pob rhan ohono ni, pob peth amdano ni yn dangos mwy a mwy o'r arglwydd Iesu, yr un yma, nath roi popeth drosto ni. Dad, helpa ni nawr, bydd gyda ni yn y munudau nesaf yma, os gweli di fod yn dda. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i gannu o'r atodiad gyda'n gilydd. Rhif 9. Datguddiau i mi'n gyson y groes a'r galfari. Y man lle rwy ti'n canmol dy gariad ata fi. Datguddiau i mi'n araf i lygad gwan fy ffydd. Yr hoelion a'i trywanodd. Yr rhai am gwnaeth yn rhydd. Na ni sefyll i ganu.
Nawr bod wedi darllen y cofnod yn Efengyl Marc, yr adnodau i fi eisiau rannu gyda chi, yr adnodau fi'n teimlo mae'r arglwydd wedi gosod ar ynghalon fel neges i ni'r bore yma yw Ioan 15 ac adnodau 12 i 14. Ioan 15, mae'r arglwydd Iesu fan hyn yn gwybod beth sydd ar fi'n digwydd iddo fe. Mae'n gwynebu'r groes, mae'n annog i ddisgyblion, yn dysgu ei ddisgyblion ac yn Ioan 15, adnod 12, ni'n darllen hyn. Dyma fy ngorchymyn i. Carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Rydych chwi yn gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn yr wyf fi'n ei orchymyn i chwi. Does rhywun yn gofyn i chi bore yma, beth yw cariad neu sut mae cariad yn edrych? Wel, gallwn ni roi lot o atebion gwahanol, gallwn ni? Gallwn ni ddweud, wel, mae cariad yn rhywbeth chi'n dweud. Fi'n caru ti. I love you. Je t'aime. Ich lieb dich, fi'n credu, fi'n iawn. So, yn anffodus, he's ddim yma i weid sydd chi'n gweud yn tonga, ac falle bod ydych chi ffyrdd gwahanol o ddweud rwy'n dy garu di. Mae'n rhywbeth ni'n gallu dweud wrth berson. Mae cariad hefyd wrth gwrs yn rhywbeth i ni'n gallu dangos yn gorfforol. Chi'n gallu dangos trwy ysgwyd llaw wrth gwrs, ond os chi'n caru rhywun ac eisiau dangos chi'n rhoi cwtch iddyn nhw, chi'n cyfleidio nhw. Falle os chi'n arbennig o agos, chi'n eu cusanu nhw yn rhoi arwydd o gariad. Ac wrth gwrs, mae'n ffyrdd eraill, ni'n gallu rhoi anrheg. Gallu prynu rhywbeth, ni'n gwybod bydd y person yma yn gwerthfawrogi. Cymer hwn. Dyma faint fi'n dy garu di. Neu chi'n gallu creu rhywbeth ar eu cyfer nhw, treulio'r amser yna'n gwneud rhywbeth allan o bren neu allan o ryw ddeunydd arall, neu'n coginio rhywbeth iddyn nhw. Dyma ti. Ni'n gallu gwneud rhywbeth drostyn nhw. Ni'n gallu gwasanaethu nhw rhywsut, i helpu nhw. Dangos cariad yn y ffordd yna. A fi'n siŵr gallech chi roi enghreifftiau eraill. Be mae cariad yn edrych fel? Ond mae Iesu fan hyn yn dweud mai y ffordd uchaf, y ffordd mwyaf, y ffordd cliriaf, y ffordd gorau i ddangos cariad yw bod rhywun yn barod i roi ei bywyd dros ei cyfeillion. Ioan 15, adnod 13, nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Mae'n amlwg pam bod hynny'n wir, nag yw e? Un bywyd sydd gyda chi. Mae lot o eiriau ydych chi. Chi'n gallu dweud fi'n caru ti, fi'n caru ti, fi'n caru ti, fi'n caru ti, drosodd. Fi'n gallu prynu pethau i ti o ddydd i ddydd i ddangos yng nghariad. Fi'n gallu gwneud pethau drosto ti o ddydd i ddydd i ddangos fy nghariad, ond dim ond un bywyd sydd dynnu. Y peth mwyaf gwerthfawr sydd ydych chi yw eich einioes chi. A felly mae roi hynny dros berson arall wrth gwrs. Dyna yw cariad ar ei eithaf fel petai. Ond dyna pam, bore yma, y groes yw'r esiampl mwyaf o gariad sydd yn bodoli. Oherwydd ar y groes, mae'r arglwydd Iesu Grist yn gwneud rhywbeth hyd yn oed mwy na person yn rhoi bywyd dros ei gyfaill, neu person yn rhoi bywyd dros ei deulu.
Ar y groes, mae Iesu'n gwneud rhywbeth llawer mwy na hynny. Yn ei lythyr at y Rufeiniad, mae'r apostol Paul yn ysgrifennu hyn, Rufeiniad 5, adnod 7. Go bryn bydd neb yn marw dros un cyfiawn. Falle cei rhywun yn ddigon dewr i farw dros un da, ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. Felly, be mae'r groes yn dangos i ni am gariad yr arglwydd Iesu Grist? Be ni'n dysgu trwy'r groes am gariad Iesu, yr un oedd yn barod i roi ei fywyd ei lawr trosto ni? Wel, y peth cyntaf ni'n gweld, yn amlwg iawn, yw fod e'n gariad rhydd. Mae'n gariad dewisol. Mae'n gariad graslon. Mae hynny'n gorfod bod yn wir, yn dydy, mae cariad yn gorfod bod yn rhywbeth rhydd. Chi methu mynd lan at berson efo gwn a gorfodi nhw i'ch caru chi, dydy hynny ddim yn gwneud synwyr. Yna mae cariad yn rhywbeth ni'n dewis. Ni'n caru yr hyn i ni'n gweld yn ddymunol, yr hyn i ni'n gweld yn dda, yr pobl neu'r pethau hynny ni'n meddwl sydd yn brydferth. Mae yna rhywbeth ynddyn nhw sydd yn denu'ch cariad chi. Chi'n gweld i gwerth nhw, chi'n dewis caru nhw achos chi'n meddwl bod nhw werth i caru. Alla roi esiampl twp i chi o hyn. Yn y pentre, mae yna sawl lle bwyta. Ac os chi'n cerdded lawr trwy'r pentref yn y nos, chi'n aroglu nhw gyd. A maen nhw'n gwynto'n dda. A bydde ddim yn cymryd lot o berswad i fi cael yn hynny fewn un o'n nhw. I brynu. I roi fy arian ni yn gyfnewid am y bwyd hyfryd yna, achos mae'n gwynt o mor wych. Dyna pam mae'r groes yw'r esiampl pennaf o gariad. Achos ar y groes mae Duw yn dangos ei gariad at bobl sydd yn gwbl anheiddiannol. Mae cariad Duw ato ni, cariad yr arglwydd Iesu yn mynd i'r groes, mae e'n gwbl rhydd, achos does na ddim byd yno ni i ddenu cariad Duw. Roedden ni yn bechaduriaid. Fan hyn yn Ioan 15, mae Iesu'n dweud wrth i ddisgyblion, fi wedi'ch caru chi, ac petai chi'n darllen ymlaen, byddwch chi'n gweld mewn cwbl o adnodau, mae'n dweud, nid chwi am dewisodd i, ond fi a'ch dewisodd chwi. Sa'i di caru chi achos bod chi wedi dechrau fy nilyn ni? Sa'i di caru chi achos bod chi wedi ymddiried yno fi fel y Meseia? Fi di caru chi achos bod fi wedi dewis caru chi. Dyma pam mae'r groes yw'r cariad mwyaf. Achos dwi ddim fel petai'r arglwydd wedi edrych arno chi a fi a meddwl, dyna berson sy'n heiddi fy nghariad. Dyna rhywun sydd werth ei achub. Dyna chi bobl hyfryd. Ddim o gwbl. Mae'n ein caru ni gweithaf sut bobl ydyn ni. Mae'n ein caru ni achos bod e wedi dewis ein caru ni. Mae wedi'n caru ni achos bod e wedi dewis ein creu ni ar ei lun a'i ddelwe, a mae wedi dewis tosturio wrtho ni yn ein gwrthryfel. Mae wedi dewis dangos tosturi tuag ato ni yn gwbl rhydd, yn gwbl wirfoddol. Beth arall te? Pam mae'r groes yw'r esiampl pennaf o gariad fi erioed? Wel, yn ail, mae'n gariad abertho. Yr aberth mwyaf. A ni wedi cyffwrdd ar hyn yn barod, yn dyn ni. Mae cariad yn rhywbeth sydd yn rhoi. Chi'n dweud wrth rhywun. Chi'n ei canmol nhw. Chi'n prynu rhywbeth iddyn nhw. Chi'n gwneud rhywbeth dros nhw. Mae gwir gariad yn rhywbeth sydd yn costio.
Adnod 13 eto, nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Y cariad yw rhoi ohonoch chi eich hunan i rhywun arall neu i rhywbeth arall. A felly wrth gwrs, cariad ar ei fwyaf, cariad ar ei orau yw bod chi'n rhoi eich bywyd chi dros berson arall. Sa'n gwybod amdano chi, pan chi'n gwylio ffilms neu raglenni teledu, be sy'n neud i chi fynd yn emosiynol? Mae'n siŵr bod gwahanol beth yn effeithio'r bobl mewn ffyrdd gwahanol. I fi, os fi'n onest, y peth fydd wastad yn dod â deigryn jyst i gornel y llygad. Yr peth fydd yn neud i fi jyst i choco lan tipyn bach yw pan mae rhywun yn barod i farw dros rhywun arall. Sa'n gwybod os mae'n cael yr effaith yn arnoch chi. Pan mae rhywun sydd yn barod i roi ei bywyd nhw dros eraill. Mae'n hyfryd yn dydy, mae'n ein cynhyrfu ni, mae'n rhywbeth mor hyfryd ynddo fe. Rhywbeth mor ddewr, bod nhw'n barod i ddiodde, yn barod i roi lan eu hawliau nhw, yn barod i roi lan eu dyfodol nhw mwyn rhywun arall. Hyd yn oed pan chi'n gwybod bod e ddim yn wir, mewn stori, mewn ffilm. Actorion i nhw. Mae'n cynhyrfu chi yn dydy. Dyna pam fan hyn, y groes yw yr esiampl mwyaf o gariad sydd. Oherwydd nid yn unig mae Iesu wedi dewis ein caru ni, ond mae wedi dewis ein caru ni i'r eithaf a roi ei fywyd yn aberth. A nid yn unig aberth dros un person, mor wych bydde hynny, ond aberth dros bob un sydd yn credu ynddo fe. A dwi ddim jyst yn dewis diodde yn gorfforol mwyn achub ei bobl, ond ar y groes mae'n delio gyda'n pechod ni. Dyma yw yr aberth fwyaf gallwch chi ei ddychmygu. A mae'n dewis hynny. Mae'n dewis roi ei einioes ei lawr. Mae'n dewis mynd trwy hynny mwyn chi a fi. Eich chi feddwl am munud? Meddwl am rywun chi'n caru. Ffrind, aelod o'r teulu. Os oedd rhaid i chi farw dros y person yma, ac o'ch chi'n gwybod bod y farwolaeth yn mynd i fod yn un cyflym, reit ddi-boen, ond bod chi yn gallu marw mwyn achub nhw, byddech chi'n barod i wneud hynny? Fi'n tybio bod yr mwyafrif ohoni eisiau gweud ie. Os o'ch chi'n gwybod bod roi eich bywyd chi dros y person hwnnw yn mynd i olygu poen, cael eich arteithio, dioddef yn y ffordd mwyaf dychrynllyd posib, a fyddech chi dal yn barod i wneud hynny. Fi'n siŵr byddwn ni gyd eto eisiau gweud ie, ond falle byddwn ni'n bach yn fwy hesitant. Beth os oedd marw dros y person yna yn golygu nid yn unig diodde a cael eich poenydio, ond cymryd arnoch chi eich hunan cosb eu pechod nhw, a'r gyfrifoldeb am eu holl drygioni nhw. A fyddech chi'n fodlon cymryd dicter Duw at bechod arnoch chi'ch hun? Wel, eto fi'n siŵr byddwn ni'n dymuno dweud ie. Mae'r apostol Paul yn ei lythyr at yr Arweiniad eto yn dweud bydde fe'n dymuno gallu gwneud hynny. O, bydde fe'n anodd yn bydde fe. Os ni'n onest. Os ni wir yn onest. Nawr, a fyddech chi'n fodlon gwynebu hynny gyd dros rhywun o fy elyn i chi? Mae'n neud e dros eich ffrind eich teulu'n un peth. Ond dros rhywun sy'n elyn? Dros rhywun sy'n wedi eich gwrthod chi?
dros rhywun sydd wedi gwrthryfela yn eich erbyn chi, dros rhywun sydd wedi'ch casau chi, sydd wedi'ch prydychu chi, sydd ddim eisiau unrhyw beth i'w wneud gyda chi, byddwch chi fodlon mynd trwy hynny drostyn nhw? Dyna oedd yr arglwydd Iesu Grist yn barod i'w wneud drosto ni. Ond yna mae'r groes yn dangos un peth pellach i ni am gariad Crist. Mae'n gariad trawsnewidiol. Mae'n gariad sydd yn newid ni. Chweld, dydy gwir gariad, mae'n rhydd a mae'n aberthol, ond dydy gwir gariad ddim yn fodlon gadael gwrthrych y cariad fel y mae. Chi'n clywed pobl yn dweud weithiau, na gyd fi eisiau iddyn nhw i fod yn hapus. Fi'n caru nhw, so fi jyst eisiau iddyn nhw fod yn hapus, ond dydy gwir gariad ddim yn ymddwyn fel yma. Fi'n caru fy mhlant. A does na ddim byd byddai'n gwneud nhw yn fwy hapus nag os o'n i yn gadael iddyn nhw i fwyta dim byd ond hufen ia, siocled, sweets a lollipops. O'n i'n disgwyl fwy o ymateb gan nhw. Mae'n rhy brysur yn chwarae, diolch beth. Geiriau peryglus i'w defnyddio yn tu ni. Dyna byddai'n gwneud nhw'n hapus. Ond fi'n caru nhw. A felly sa'n caniatáu hynny. Fi'n caru nhw, felly sa'n mynd i adael iddyn nhw wneud hynny. Fi'n caru nhw, felly beth i fi rili eisiau yw bod nhw'n cael yr hyn sydd orau iddyn nhw. I ddefnyddio enghraifft bach fwy difrifol, os oes rhywun i chi'n ei caru a maen nhw'n gaeth i rhywbeth sydd yn ddinistriol ac yn niweidiol, rhywbeth sydd yn mynd i'w lladd nhw, chi'n stopio nhw, yn dydych chi? Chi eisiau trial i newid nhw, chi'n ei caru nhw, chi'n ei coleddu nhw, a chi eisiau i'r cariad yna i'w newid nhw. A dyna sydd yn wir am gariad yr arglwydd Iesu Grist. Dwchwch eto ar adnodau 12-14. Dyma fy ngorchymyn ni. Carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Rydych chwi'n gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn rwy fi'n ei orchymyn i chwi. Os ych chi'n barod i roi'ch bywyd chi dros berson arall, bysach chi'n casau meddwl amdano nhw'n gwastraffu ei bywyd nhw wedyn, o byddwch chi. A byddwch chi eisiau'r aberth yna i fod wedi gwneud gwahaniaeth yn ei bywyd nhw, a dyma'n union sydd yn digwydd i ni. Dwi ddim yn unig bod yr arglwydd Iesu yn ein hachub ni o ganlyniadau ein pechod ni. Ond mae e'n ein hachub ni ac mae e'n ein trawsnewid ni. Meddyliwch, just gweithiwch trwy be mae Iesu'n ei ddweud fan hyn. Mae'n dweud, rwy wedi eich caru chi. Fi'n mynd i ddangos y cariad yna trwy roi fy mywyd i drosto chi. Pwy yw y cyfeillion fi'n marw drosto nhw? Wel, y rai sydd yn cadw fy ngorchymyn. Beth yw gorchymyn Iesu? Carwch eich gilydd. Na'r drefn. Dwi ddim fi wedi'ch caru chi achos bod chi wedi caru'ch gilydd. Dwi ddim fi wedi'ch caru chi achos bod chi wedi fy ngharu i. Na, fi wedi marw drosto chi. Fi wedi'ch caru chi. Fi wedi'ch dewis chi i fod yn gyfeillion i fi. Ond pwy yw fy nghyfeillion i? Wel, y rai sydd yn caru eraill. Mae cariad Duw yn yr arglwydd Iesu Grist yn gariad trawsnewidiol. Mae'n gariad sydd yn ein rhyddhau ni nawr o fyw mwyn ein hunain, o garu ein hunain, o roi ein hunain yn gyntaf. Mae cariad Crist ato ni, y cariad rydd, aberthol,
a thrawsnewidiol yma. Mae'n gariad sydd yn golygu bod ni nawr yn gallu roi ein bywydau ni lawr dros eraill. Does na ddim cariad fel hyn. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad unwaith eto. Rhif 17 yn yr atodiad. Dyma gariad. Pwy a'i treitha? Anchwiliadwy ydw ef. Dyma gariad yw ddymderoedd byth ni threiddio nef yn nef. Dyma gariad gwyd fe enaid uwch holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad na'i'n ganu yn y bythol wynfyd mawr. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Eisteddwch. Fel sonies i ar ddechrau'r Oedfa, mae'r adeilad mynd i fod yn cael ei ddynyddio ar gyfer cyfarfod arall cyn bo hir. Felly, fel arfer, byswn ni'n cael paned efo'n gilydd yn y cefn, ond heddi bydd rhaid i ni fynd o yma, ac mae croeso i unrhyw un i ddod draw i'n tŷ ni, ni'n byw dros rhwng y gornel, i gael paned ag amser i gymdeithasu yn gilydd. Fi'n credu bod yr awyr dal yn edrych yn reit las a mae'n braf mas yna. Felly, mae croeso i chi ddod rôl. A chofiwch, wrth i chi fynd, ewch ar rai o'r taflenni yma ynglyn ag Oedfa Prynhawn Sul. Wel, na i weddio wrth i ni orffen ein hoedfa ni. O arglwydd i ni yn diolch i ti. Ie, am yr amser gwerthfawr yma yn cael ystyried y cariad mwyaf un. Y cariad fyddwn ni fyth yn gallu ei werthfawrogi na'i ddeall yn llawn, y cariad fyddwn ni yn treulio tragwyddoldeb yn canu ac yn rhyfeddu arni. Arglwydd ni'n gofyn bore yma, neu di
helpu bob un ohono ni i ymddiried yn dy gariad di. I weld o fod ti wedi'n caru ni yn gwbl rhydd. A wedi rhoi y cwbl drosto ni. Sdim byd arall gennym ni i'w wneud. Sdim byd gennym ni i'w ennill. Ti wedi gwneud y cwbl. A da ni yn gweddio byddai'r cariad yna nawr yn ein traws newid ni, a byddwn ni yn caru'n gilydd, yn barod i roi ein bywydau. O Arglwydd, helpa ni. Helpa ni yn hyn. A da ni'n gofyn dros y penwythnos yma. Bydde di'n helpu ni, yn helpu dy bobl di, ym mhob man, i fynd ac i gyhoeddi'r neges, newyddion gorau erioed yma, un byd ni, os gweli di fod yn dda. Da'r clyw ein gweddi ni nawr. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.